Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум аьлла, салам маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь везачу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла, АллахӀ Дела герга буьйцу вай беш болу хӀара беза сийлахь. АллахӀ Делан некъ, хӀара гӀазот дуй, Дела герга буьйцу беш болу вайн некъ. Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьккхина, хӀокху дуьненахь беркате дика-мацаллица долуш, Ӏилманца долуш дуй, гӀиллакхца долуш дуй, доьналла къонахаллица, маршонца, дуьненан, эхартан бусалба а долуш, АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел доцца вай доьзна хир ду, вай тахана, вот, хӀо веками дуй, вайн нохчийн къоман тӀехь лелош йолу харцонаш, вайн нохчийн къам дохо гӀерташ, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀаллаке гӀерташ, ямартлонаш дуй, и Делан мостагӀа Россия а, цуьнан йохкийлаш дуй, веками хӀара паргӀатдала ца дуьту, веками дуй, вайн нохчийн къам пачхьалкх хилла маьрша даьлла, гӀиллакхца, доьналлица дуй, Ӏилманца дуй, бусалба динца маьрша а долуш, хӀокху дуьненан мацалла долуш дӀахӀотта ца дуьтуш, баккхий, дукха чӀогӀа дуй, харцонаш вайн къоман тӀехь латтош дуй, хьадогӀуш хьалдора. ТӀаккха Дала мукъалахь хӀара некъ галабаккхалур бац, хӀара некъ гӀазот, АллахӀ Дела герга буьйцу некъ бу. ГӀазот боху дукха болчарна хӀун ду, иза гӀазкхашна йохкийлачарна хаа а ца хаьа, иза цуьнан дахар ду. ХӀара дуьне цхьа АллахӀ воцчух диса кхоьллина ду, дуьсур долуш ду, хӀий, уггар тоьллачарах диса а дуьсуш ду, пайхамарш, эвлаяаш, дикачу наха хьадеана а ду. Цундела хӀокху дуьнен чуьра хьур долуш хӀума а дац, АллахӀ Делан некъ цхьаьнгга долу къа, шен къоман маршо, Дала хьаелла йолу и маршо, сийлахь еза йолу дуй. И пачхьалкх дуй, и цуьнан тӀаьхьало лардеш, царна и маьрша некъ АллахӀ Дела герга буьйцу бусалба а болуш дуй, къахьега и аьтто а болуш дуй, тӀаккха церан паргӀато дуй, маьрша а йолуш дуй, цу тӀехь дуй, хӀокху дуьнен чу, тӀаккха хьоьгуш долу къа, АллахӀ Делан дуьхьа и беш болу гӀазот некъ, цул деза хӀума дан а дац, Дала мукъалахь дуй. Тахана мел дукха яккхий халонаш дуй. Вай къоман, вай пачхьалкхан, вайл хьалха дӀабевллачарна а, вайна а лаьтташ елахь, АллахӀ Делан гӀонца, вайца Дела ву, Дала мукъалахь, Делах вай тешаш ду, бӀаьрганегӀар тухуш дац цхьана хӀуманна царна дуй. И харцо бакъонца дуй. Тухуш, и бода, и нурс дуй, и чохь жарт я чекхлоьргӀуьйту, Дала вай бакъонца и мила валахь, уьш муьлш балахь дуй, уьш тахана вай къоман юкъа эца гӀазкхаш дуй, вай халкъан, вай махкан, вай маршонан новкъарлош дуй. ТӀаккха иза йоьхкина лелаш берш дуй, уьш балахь дуй, уьш гергарлонаш долуш балахь, уьш дуй, мел чӀогӀа дуй, дацар дуй, бахамаш церан, даржалш хӀуъа елахь дуй, тӀаккха вай Дала мукъалахь церан пусар йийр яц, тӀаккха АллахӀ Делан дош айбина а долуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо айбина а йолуш дуй, АллахӀ Делан гӀонца вай бакъо дӀа а хӀоттош. Ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яьккхина, Дала мукъалахь дуьне дика-мацалла долуш дӀа а хӀоттур ду. ТӀаккха тахана и боьха керста, дукха чӀогӀа боьха ву и, дукха чӀогӀа боьха ямарт ву иза дуй. Эца боьха керста тахана вайн юкъахь дуй, дукха чӀогӀа дуй, и цхьа яьсса хӀумнаш кара а юй дуй. ТӀаккха эца лаьттара и пылинка юй, и чан дуй, эца мехах йоцуш хӀумнаш кара а юй. Эца ахчанах, эца даржалх, эца шайн хӀуманах, эца гӀазкхаша гора а йоьлхий дуй. ТӀаккха хӀокху некъа тӀехь ду, хӀокху маршо нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, иза йохка гӀерташ, и къонахий дуй, бохо гӀерташ, и къонахий дуй, хӀаллакбан гӀерташ, царна тӀехь ямартлонаш лелош, тешнабехкаш лелош дуй. Тахана дацар даккхий, инзаре хӀумнаш веками латта а деш дуй. Тахана и лела а деш, дукха чӀогӀа оьгӀаздаккха а гӀерташ ле, Дала мукъалахь бекхам царна хир а ма бу, Дала мукъалахь, иза вай къомах дуй, и боьхалла вай хьаькхна, дӀа а яьккхина, АллахӀ Делан гӀонца вай къам хьа а цӀанделла, маьрша а долуш дӀа а хӀоттур ду. И вайн бен башхалла вац, ас кхин бина кхайкхам бу, ас хьалха аьлла а ду, и сан гергара валахь, и сан ваша валахь, и сан мила валахь, вевзаш валахь, къомах валахь, мила гӀазкхашна. Тахана церан хьашт, кхочушдеш дуй, хӀокху некъан новкъарлош еш дуй, муьлххачу агӀор дуй лаьтташ волу стаг, иза мостагӀа ву, цуьнан царний дуй, Дала мукъалахь, йоккхуш йолу йист яккха а яьккхина, тахана шайн хилларг хӀун ду а ца хууш дуй, дацара дуй, вайн тахана дацара, новкъарлош ян гӀерташ берш дуй. Уьш Дала наказать беш, эга а эгаш, хӀаллак а хуьлуш дуй, дӀа а юхуш, АллахӀ Делан ницкъ боккха бу, Дала мукъалахь дуй. Иштта и хӀума ду, цундела, хӀара грязь дуй, вай къоман хьакхийла йолу эцу боьха керсто, вай къоман чу яьржина дуй, вай къоман юкъахь дуй, массо а агӀор дуй, ямарт нах кара а беш, и тешнабехк нах, и боьха нах, и Ӏеса эцу ахчанах, эцу даржах, дуьненан хӀуманах дуй, шайн да а вухкур волуш, милла а шайн дацара дуй, иза вахка а воьхкина, шайн къам, нохчийн пачхьалкх Ичкери, истори, бусалба дин, и святой мел долу хӀума АллахӀ Делан некъ боьхкина лелаш болу, Дала мукъалахь, и грязь дуй, и АллахӀ Дала сплыть еш ю уьш дуй. Уьш вай цӀа сплыть йина, и грязь хӀаллакйина дуй, вай махкара хьаькхна вай дӀа ца етташ, цара вай даха а дуьтур дац, цара вай мерза а дуьтур дац, цара вай къоман сий дуьтур дац, цара вай къоман барт а, вай къоман маршо, нохчийн пачхьалкх Ичкери, бусалба дин, Делан некъ буьтур бац цара. Цундела, Дала мукъалахь, АллахӀ Делан гӀонца уьш вай де-дийне мел долу хьан гуча а юьллуш вай. Уьш муьлш елахь, юха тӀаьхьа бан вай. И мила хилчи а, сан дика а, вон а доцуш, аса дӀакхайкхийна ду, Дала мукъалахь, некъан новкъарлош еш дуй, кӀелдаллалц хӀума тӀехьа дацара, дуй, хӀумаш кегош берш дуй, лелош берш дуй. Уьш уггар боьханаш, эцу керстан, эцу гӀазкхиш тӀехула лелхаш дуй, уггар дуй, ессий, хӀокху дуьнен чохь мах йоцу хӀумаш ю шуна дуй. ТӀаккха хӀокху дуьненан хӀуманах бен кхин бала а боцуш дуй. Дала лардойла вай царах. АллахӀ Дала гена бохура уьш, АллахӀ Дала хӀаллакбина дӀа а бохура уьш, вай къастабойла уьш дуй. Иштта дуй, и хӀума ду, цундела шаьш долу долчохь дуй, цӀена, хӀара даржал дуьхьа а доцуш дуй, хӀара бахамаш дуьхьа а доцуш дуй, хӀара баккъал дуй, Делан дуьхьа, шен къоман тӀаьхьалонан хӀара маршо дуй, тӀаккха дуьненахь дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери бусалба хилий, мерша а хилий, тӀаьхьало и некъ дуй, церан гарант безопасности дуй, шайн тӀетовжа пачхьалкх йолуш дуй, хӀокху дуьненахь массанхьа посольствош, консульствош дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери шен буйнахь паспорташ долуш дуй, муьлхха хӀума тӀекхетта дуй, дӀагайта дуй, шен агӀо а йолуш дуй, къовса бакъо а йолуш, сийлахь везачу АллахӀ Дала аьтто бойла-кх вай, ООН-ехь признать дина, международный дуьненан мел долу законаш, праваш юкъахь дуй, къобалдина дуй, хӀокху дуьненан мел йолу пачхьалкхаш къобалдина, АллахӀ Делан гӀонца дуй, чӀагӀдина, бусалба а долуш, нохчий а долуш, ваьшна нохчийн пачхьалкх Ичкери чӀагӀйина дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненахь дика масал долуш дуй, чекхдолу. Цундела дӀахоуьйту, цхьанне гӀеста эца ехкелла хьакха Путин карахь хӀума яц шуна дуй. Цуьнан тӀаьхьахӀоьттина эскар карахь хӀума яц шуна. Цуьнан йохкаелла тахана массанхьа дуьненан ара а йой, церан копейка а эгӀаелла дуй. ХӀара некъ галбаккха гӀерташ, хӀара некъ боьхкина лелаш йолу и цӀахь еш, царна йохкаелла эца араяьлла массанхьа дацара дуй. И новкъарло лелаш еш дуй. ВаллахӀи дуй. Эца лаьттара, эца пылинка ю, цуьнан мехах хӀумаш ма яц уьш дуй. Уьш йоций Дала гойтуш ма ю, цхьана дийнахь и ша мел йолу грязь сплыть йина, хӀаллакйина, Дала ма дӀа а йоккхур ма ю, АллахӀ Делан гӀонца. Дала уьш гучуйохуш ма ю. Цундела цхьа везачу АллахӀ Делан карахь доцург дуй, карахь цхьа а хӀума ма дац церан дуй. Цхьа АллахӀ Дела воцург шайга валхваьлла а ма ву, хӀокху дуьнен тӀе мел долу герз, хӀокху дуьнен тӀе мел долу хӀума, хӀокху дуьнен тӀе ша мел йолу и хьакха, и Делах делла мостагӀий, и ша мел йолу царна йохкаелла хӀума, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу хӀума вовшах харцо кхетчи, хӀокхул цхьана кепара дуй, Делан некъаца волчун дуй, и ша мел йолу хӀума дуьхьал елчи а дуй, кхин а чӀогӀа цара дуьхьалар тасавала, кхин а чӀогӀа цаьрца бакъо къовса, кхин а чӀогӀа цара дуй, дацара дуй, эца маршонна, АллахӀу акбар бохуш дуй, чекхбала, синтем болуш хилар бен кхин галдаьлла хӀума ма дац, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала вешан некъ чӀагӀдойла вай, АллахӀ Делан толамца, бакъонца дуй, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуьненахь сийлахь дӀа а хӀоттийна, йохкайча АллахӀ Дала дуьхьа дӀахӀитта, Дала хӀокху дуьнен чохь хӀара боккхачу гӀазотан некъаца шен дегӀаца а доккхуш дуй, ТӀаккха юха дуьненан дика масал долуш ду, йохкарг чекхдолу, АллахӀ Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вайн везачу сийлахь АллахӀ Дала цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.